Zasang Cinzah he kan van ṭhu kho i amah hi a mino te si kan theih bantuk in mah hlan ah Canada ummi si US ai ṭhialnak kum khat le ti hrawng lawng si i a catial mi tete zong tampi a hmumi le theimi nan um ko lai. Hi bantuk lei ah politic lei a thinlung a lut ngai mi le Laimi Lairam politic kongkau zong ah si thinlung zei kan ti la thinlung tein lungsiaherhnak nganpi a ngeimi si ti kha a catialmi te zoh tikah khan hmuh khawh si. Le tutan hi a bikin US thimnak kong kan van i ruah lai i kei hi fawinak cun kei hi Republican a ṭanhmi ka si le anih hi atu hi D lei a ṭanh deuhmi a ṭanhmi si te ko si law asinain tutan kha debate kha kan debate phun kha a si hlei lo kei kha cu media ka si caah khan i ka ṭanhmi khi cu Republican lei si ko asinain tutan ah hin Laimi tampi nih zei kan ti la Trump lei a ṭanhmi an um Kamala Harris lei a ṭanhmi an um i kha tikah kan ṭanhnak kha zei ruang dah a si ti kha zei kan ti la kan i fian hau. Ahcun mi tampi nih khan cun Trump kha ṭanh sawsawh in kan ṭanh i cun mi tam mi cheukhat nih Kamala Harris kha ṭanh sawsawh in kan ṭanh fawn. Zei ruang ah dah kan ṭanh i zei bantuk saduhthahnak he dah kan ṭanh ti zong kha ai fiang lomi kha zeimawzat kha tampi kan um. I mah cu tu zan ah hin US mino tampi Laimi telh in Chinmi telh in zei ruang ah dah US mino tampi nih hin Kamala Harris an uar timi kha hika Zasang Cinzah nih a hmuh tawk a van kan hrawm lai. Cun nizan ah Vice President khatlei khatlei in Vice President ca in thim veve mi hna zong khan nizan ah kha debate nak kha an ngei i mah debate kongkau zong kha zeimawzat kha kan van tanh pah lai. Cun Israel lei kongkau zong kha tlawmpal kan van tanh pah lai i mah te cu mah ca khan a lut hmasa mi paoh nih khan kan live te kha nan rak kan share piak cio nak lai zaangfah kan van in nawl ko hna. Okay, tu cu biaruahnak lei khan van kal pah usih law hmasa bik ah usang zeitindah na ruah nizan i vice president pawl debate nak kha kei cu ka zoh thiam lo i ka zoh thiam lo cun nang kha a zoh mi na si caah khan zei bantuk dah nizan ah khan biapi bik in an ceih i cun aho nih khan dah bia evan elnak lei ah khan a tei deuh tiah na ruah timi te khan nizan ah an elnak chungin a biapi ko ti na ruah mi te na hmasa bik ah van kan hrawmh hmasa tu law kan van lawm ko hnga. E siseh kai lawm. Tuzan ah hi bantuk tete in politic kong biaruahnak te kan na kan neipi caah khan kai lawm timi te kha hmasa bik ah van chim ka duh. Cun atu bantuk kan chimmi tete hi khi a rak ngaitu le a rak kan zohtu hna nih khin theih konak caah khan nan rak ruah ding kha kan duh i cun kanmah hna nih US politic kong kan chimmi hi cu kan chim ruangah siseh ca kan ṭial ruang siseh kan ṭanh ruangah khan US politic hi ai thleng ding khan hun um lo i kanmah nih siherhnak i knowledge ca i kan chim kan relmi lawng kha si ko ti te tu kha theihpiak zia na kan thiamnak lai zong kha hmasa bik ah van chim ka duh. Nizan ah khan debate cu ka zoh ve i keimah hmuh ning ahcun an i tluk ngaingai ti ka hmuh le cawi van thlai ah hin policy issue policy issue hi aho nih dah fiang deuh in a chim khawh timi policy issue ah hin cun kanmah nih ṭanhmi zong cu va nei lai i policy issue i ahcun delay i teamwork nih khan tlawmpal te khi a cawi a rit deuh in ka hmuh le ar lei i JD Van i tu kha cu a mui style pumrua ṭha ai dawh khi a angki a thul thuam a biachim a dang a nal ning cun bia a van thawk i a van kah ṭhan ning te pawl kha a thiam tuk khi a smart a performance cu a tei cikcek ti khin ka ruah. Amah belte cu policy issue ah khan ani hi a ti phun dang deuh van chim ahcun a bia lak ning le biachim ning pawl kha khi ani hi lawyer khi van i phetchemnak deuh khi khi a van i phisinnak i van luatnak deuh lei peng khin a kal ning ka hmu i counter attack hi Thingwall nih khin a ṭhuat amah nih khin zeitindah kai phisin lai kai phetchen lai ti deuh khin a kalmi khin ka hmuh i le overall in ka van tuak tikah hin policy kan dah ahcun team nih khin tlawmpal te cu a tei deuh ko ti khan ka hmuh. Team tu hi cu a van dirka kha a nervous ngai. Khi anih zong hi khi House of Representatives zong a rak ṭuan ko, Governor zong a ṭuan liomi a si ko na khan nizan kha zeitin dek tiah a van i thawt kha kha a van ṭih ngai ve. Le Mah cun a va chim question pakhatnak a van halmi zong ah khan foreign policy kong Israel kong kha van halmi cu si maw kha zong kha ṭha tein a van leh a van leh lo kha ti khan Trump lei kha direct in a van ṭhuat colh hna i le ai palhmi tete kha um ve len ṭhim kha Manabi in sianginn i kahnak kong te pawl zong ah khan a chim duhmi kha cu sianginn an kah lio i victim pawl family khan khi hawi kan si ti kha hei chim duhmi zong cu si men lai nain a friends with a shooter a ti men i a kaptu he khan hawi kan si ti kha chim sual le aw kha bantuk te kha kha a tlawmpal te nervous ruang zong maw si le le overally cun policy kan dah ah khan cun a bik in January 6 kong hna khan cun ceilak tein JD Vance kha a phomh in khan ka hmu i mu tlawmpal te cu policy kan dah cu amah kha king rin ko ti khan ka ruah. CBS le CBS poll ahcun JD Vance nih tlawmpal te tei deuh khan an an langhter i cun CNN poll zong ah khan JD Vance nih khan a tei deuh ti khan an langhter mi khan hin hna khan ka van hmuh. Si vai ah JD Vance hi kan theih bantukin mino te sel mino te a si i cun mah hlan ah hin US ram chung ah hin a lang tuk lem lo kan ti la cu ti. Zapi zaran lang kan rak theih bal mi kha si lo e. A fawinak hi tluk zuat mifim thiam sang politician vai mi senior a senior cangmi zong tampi num hna e mah chungah Trump nih JD Vance ai thimmi kha anmah chung lila hmanh khan zeidah khuaruahharmi kha an um pah len ti si i i mah kongkau he zei ruang dah JD Vance Trump nih hin ruah lo piin ai thim hnga hi tluk mithar te simi hi a vice president zei ruang thla ai thim hnga timi kha nangmah nih na ruah khawh tawk ah zeitin dah na hmuh ning si? Ka kha a ruah awk ka van thei lo ngai ve i um, Trump nih hin VP a thim tikah hin khi process tampi kha a hei tuak a hei zoh ve lai i an history pawl le amah ka thim ah hin election ah hin tampi a ka bawmh khawh lai ti zong cu a hei ruah hna ruangah khan minung tampi lakah khan amah kha hei thim kha si lai mu. Le JD Vance hi zei ruangah dah thim hnga timi hi keimah i ka von hmuh khawh tawk ahcun Ohio Ohio hi khi election kip ah hin critical state ngai kha si ve tikah khan Ohio state pakhat a sinak pakhat cun ani hi a bia chimmi khi khi conservative taktak si, right wing taktak a si. Le atu i Trump i a kalpimi hi Trump i a base khi kan zoh si ahcun white supremacy deuh khi a si. Le Christian Khrihfami lak hmanh ah hin white evangelical base deuh kha ani i a supporter deuh kha an si tikah khan kha pawl hna nih a bia van ngaih khawh dingmi kha pawl hna nih an van uar khawh dingmi minung khi a kawl ruat khin ka ka hmuh. A ruang cu ani khi a biachim te pawl khi a khi filter tuah lem lo khan khi racism kong zong ah siseh miphun kong zong siseh ralṭha tein a chim ve mi si tikah khan khakha cun a biachim a hawlrel zoh zong ah khan a dang a nal ngai cun khi biachim hna thiam ngai ani hi high school ar kai lio high school khawle kai lio te hin debate hi te phunphai ah khan huam ngai mi thiam ngai mi si ti hna khan man chim lu mu. Trump nih ai thimnak a ruang bik cu amah i supporter pawl hna nih an digest kho dingmi person khi a si ti khi quality khi a hmuh ruangah si men lai ti khin kei ruahmi si. Si president han president an um vice president um le mah hlan US tuanbia kan zoh tikah hin vice president hi zei kan ti la an lang tuk lem lo. I cuti ngai an lang tuk lem lo i i vice president hi zeitluk in dah biapi si an langh tuk an langh tuk lo bu ah a chung in a chung i an ṭuanvo le an sining an an dirhmun ah hin zeitluk in dah vice president hi biapi a si i minung i thim fuh zeitluk in dah a herh timi te kha na van kan hrawmh kho rih hnga maw? Si vice president nih hin vice president hi kanmah kan hmuh khawh tawk ahcun atu tiang ah hin Mike Pence kha Trump i a i thimmi ah khan ai thim fuh bik ti khan ho pawl nih kan chim cio mi si mu. Le vice president nih hin cun an role cu president dirkamh kha si ko foinak chim ahcun. Le president i a policy kha tha tein dirpi i president i a policy vialte kha implement tuahnak zong zeitluk in dah a bawmh khawh. Cun president kha mi nih attack a manh tuah tikah zeitluk in dah a dirhkamh khawh timi pawl kha a si tikah khan cun anmah hna nih khin biachim hna na pal sual si ahcun president lila hmanh kha an thurhnawmh khawh ve mi kha va si tikah khan le vice president khi an right hand taktak kha a va si. Aca cun Mike Pence hna nih a tuanbia kan zoh si ahcun Trump kha an duh ning pawn bia a chim le future um lem lo khan maw ka chuakmi paoh kha a chim ko nakin Mike Pence kha mi nih an rak uar tuk nak kha Trump i a chimmi bia khi dawh tuk in a phisin piak khawh lengmang mi kha rak si maw. Le a cun Vice President hi i thim fuh hi election atu bantuk campaign le bang ah hi cun a rak biapi tuk. Tutan ni JD Vance zong hi biatak tein biachim a van i ṭhancho tuk nak hi Trump i a biachimmi pawl khi phisin zia van thiam piak ngai mi ah khan ai tel ve le mu. Cuti si ahcun usang vei hi Trump mi hmasa Trump lio i Mark Pence nih na ti bantuk khan a va chimmi ai chim palhmi zong cun luan deuh a chimmi zong kha dawh tuk khan a van mai milh piak na van ti i atu JD Vance hi te amah Trump bantukin zei kan ti la khi vei deuh khin hrang deuh khi piat piat tata deuh kan ti la cuti khati biachim deuh mi kha si tikah Mike Pence bantuk khan amai milh piak kho te hnga maw zeitin thlen na ruah ning si? Um hi tutan i Ohio Springfield i uisa ei na kong he hna kha Trump nih a theih hlan ah khan mah JD Vance nih khin Facebook ah ai share hmasa cu le amat khan Trump i a fapa Donald Donald Trump Jr. nih khan a van i share chin ve i cu hnu cun Trump nih khan debate pi ah khan ti khan van phomh kha si le atu tiang debate an tuah hlan tiang ah khan khi a kal ning tete kha tlawmpal te cu a racist tukmi kha a van lang tuk tikah khan US atu media khan vice president ah hin Tim uar deuh JD Vance timi phul an tuahmi te khan khi a phul a niam ngai cu. Tim kha 44% hrawng a hmuh i anih hi 23 hrawng lawng hmuh. Le a tlawmpal te cu anih hi Mike Pence nakin a van cin deuh ngaimi a lo. Le Trump hna nih hin a van i thin sual ko Trump hmanh nih hin kai thim sual ko lo hme maw ti a van ti te ko lai ti hman khin ruah a fawi te mi si. Sinain nizan ah khan keimah nih cun tampi redeem ai tuah ding ka hmuh. Khi very gentle, likable kan ti lo Mirang holh cun maw mi nih van uar khawh dingmi amah hna nih khan fakpi in thin kha a ṭhuat lo nizan kha nem tein khi respectfully tein van um tikah khan tampi cu kha khan ai chanchuah lai ti khin ka hmuh mi si. Okay. Si si si. Ole si si ka lawm. Cuti si ahcun a dang deuh kan van kal lai i atu hi kan theih bantukin US Laimi tam deuh nih hin cun Trump hi kan hei uar cio le hmasa ka chim bantukin zei ruang ci a thla kan uar ti zong kha ai fiang tuk lo hua a uarmi zong kan tampi i nangmah nih hin teh Trump lei siloin Kamala Harris lei di lei na uar deuhnak tha na pek deuhnak kha a ruang um ṭheo lai tiah ka ruah i mah a ruang te kha zei ruang dah si ti kha van kan share hmasa tuah law mah hnu ah dang kan van kal kan van lut ṭhan tuah lai. Vei lo hi na van ka halmi ṭha ngai. Atu US President ahcun choice kan neihmi cu Kamala Harris maw nai thim lai Trump ti kha si bak ko i pahnih lawng kan nei lai. Mah khan Trump hi 2016 lio ah khan Hillary he an rak i cuh lio ah hin Trump hi tling selaw ṭha ka rak ti ve keimah zong nih mu. Ka rak dirpi ngai ve. A ruang cu Trump hi a tlin si ahcun US Supreme Court ah khan khi conservative Khrihfa ai tlaih ngaimi judge khi a thim khawh lai ti khi ka rak ruah ngai. Le a tling le a thim taktak ve. Kha mit khin ka rak zoh ngai keimah kha mu. Le a van ṭuan taktak tikah zeidah a cang ti ahcun kum li chung a record zoh tikah khan a secretary Rex Tillerson hei ti bantuk pawl cun National Advisor hei ti bantuk pawl hna he rian an ṭuanmi van zoh tikah khin Trump i a character khi leader si loin boss a si. Le John Bolton hna nih cun Trump cu yes man lawng khi a cabinet he yes man lawng si ngah. Hihi cu a si kho dih lai lo ti pawl kha cu a phuah thluahmah hna, an hnawm thluahmah hna i amah a chimmi lawng okay amen a pemi lawng khi amah cabinet ah khan a thim duh hna ti hna kha a chim. Cun amah i secretary Rex Tillerson hna nih khin Trump hi memo kan ti lai cu cozah rianṭuannak ah khi ca hi hi bantuk pawl tete hihi ṭial ding hi ṭial ding hi rel ding hi bantuk pawl khi memo hna kha rel huam lo te ca kha rel huam lo. Cun security briefing hna kha a ṭhu huam lo te le a character zoh tikah khin a character cu ka uar lo ngai. Le a ra i zeidah cang si ahcun COVID a phan tikah khan COVID kha a handle kho lo. Harnak pi vawleipi nih kan van ton tikah khan global leadership a la kho lo. Le kanmah Canada hna kha mask hna kha Canada ah zuar hlah u hi ti bantuk pawl maw? Cun Europe leader pawl hi ti bantuk a dangdang leicung leader pawl lak ah khan leader a la kho lo. Le kha vawleipi nih hmuh si. Kha khan a ra i zeidah cang si ahcun kha tiang ah khan cun chim ding tampi a um ko lai nak khan a tawinak ka van chim thluahmah lai i ka van uar lonak tete a van i thawknak mu. Le a donghnak ah election hna van phan tikah zeidah cang si ahcun state kip i nizan zong ah khan debate ah khan fak ngai tein chim khong kha. State kip ah khan election result ah khan ai cinat lo ruangah khan taza cawi hna. Taza cawi hna i US ram cu taza i cawi khawhnak ram si bantukin ṭha te taza cawi hna i kha si ahcun evidence rak chuahpi an ti. Voter fraud na thi nih an vote hi bantuk pawl, illegal hna nih an vote hi bantuk pawl, vote an fir cu bantuk amah i a chimhmi a theihmi an fir a timi vialte kha evidence van chuahpi an ti tikah evidence chuahpi kho lo. Tikah zeidah cang si ahcun Democratic lawng si loin anmah Republican le i governor an ṭuannak maw Republican state a simi tiang hman nih khin Trump i a claim mi kha a hmaan lo, a dik lo ti kha an reject dih caah khan state kip nih khin electoral certificate khan khi issue ṭha tein an chuah dih cu mu, governor nih min thut dih cu mu. Le kha tiang hman ah khan election kha ka sung ti kha ti duh lo. Le January 6 kha Congress i certify tuah ding lawng si cu mu. Mah certify hman ah khan Mike Pence kha Vice President kha certify na tuah la lo ti. Mike Pence hi Vice President si caah khan mah Congress ah khan chairperson a ṭuanmi si khi US phungning tein maw. Le state kip nih an van chuahpimi electoral certificate kha Congress nih certify van tuah khan mah khan Joe Biden nih a tei ti kha official i a van cang dingmi kha si. Le mah khan a tawinak chim ahcun Trump nih khan Mike Pence kha certify na tuah la lo ti ko cu. Le kha lio dirhmun point te kan zoh si ahcun Mike Pence nih khin Trump lei a rak ṭang selaw certify rak tuah duh hlah selaw biatak tein US ram kha sanda rak piah hna selaw rak bawi hna selaw zeidah cang lai si ahcun Trump nih election a co kho lo, US ram ah a buai, sanda an piah, pakhat le pakhat meithal a kahnak tiang chuah sia khan cun martial law hna create tuah i ana ka ting hi bantuk pawl kha cang khomi si. Le mah capital pi sanda piahmi hna nih an van luh hnawh lio i khat te himnak hmu Secret Service an zampi lio hna ah khan di lei party pawl, Nancy Pelosi le Chuck Schumer pawl kha cu an lungre thei tuk cang mah khan mu. Trump nih le a cawl ti lo. Khattelei in governor pawl anmah Maryland governor pawl kha telephone an chawnh hna. National Guard kha van kan thlah piak ko hi kan bawh dih cang hi an van ti ah khan governor hna nih khan US president tu caw i kha bantuk bantuk kha an nganh fawn lo. An buai tak si kha lio kha. Le Trump nih hin ana hi a ting dengmang le dengmang te kha si phoi nak chim ahcun a US kha an rak puitling tuk ruangah khan a tuah khawh lo a hnin khawh lo ruang kha rak si. Le ka van langhter duhmi cu Trump hi a kal ning ka zoh lengmang tikah hin dictatorship mindset a ngei ka ti. Hi ti nu ngai ti khan ka hmuh. Le ka van uar lo nak hi atu 2020 election hna hin cun Trump hi tling ti hlah selaw cun atu a hman ah hin Ka van peh ko lai ka bia va sau deuh ko seh ti. Atu ah hin Trump i a tlin dingmi ṭih a nunnak cu zeidah a si rih tiah cun atu hi Kamala nih a tei zongah khin House khi Republican nih an tei lai ti khi zumh cia a si. Maw atu khi anmah nih an tlaih cu mu. Cun Senate zong khi atu khi independent um hna hlah selaw Democratic nih an tlaih kho lai lo. Independent ruang te ah khan Democratic an tlaih mi si i Senate zong ah hin Democratic hi atu i election ah hin tampi Republican an tei hna lai ti khi phul i ahcun a ra i mah caah cun atu tan election ah hin House seh Senate seh Republican an tlaih lai ti kha van fiang ngai maw. Tikah khan Trump hi tling sual selaw a lam a tluang tuk cang lai Trump ca khan le a lam a tluang tuk cang lai i zeidah a tuah lai si ahcun atu i Heritage Foundation nih an chuahmi 2020 2025 project mi kha maw mah khan executive power kha tampi pek i cun US cozah i State Department rianṭuanmi le Justice Department rianṭuanmi vialte zong kha Trump nih khan a duhmi phuah i a duhmi rian pek khawhnak vialte khi blueprint an tialmi um cu. Le kha bantuk vialte kha a van tuah khawh sual si ahcun US ram ah hin zeidah cang lai si ahcun atu i Trump supporter vialte kan zoh hna si ahcun white supremacy Mirang nih hin zungzal in hika America hi cu kan control awk si ti a ruatmi a zummi miphun thleidan an neimi pawl kha an strong tuk rua kha Trump khan dirpi mi si maw amah an uar theng si lo khan amah nih hin ralṭhat kan tuah piak khawh la ti khan zum ro si cu mah caah khan Trump hi a thli mi atu tan ah project 2025 te bantuk pawl zong kha implement a tuah khawh si ahcun kanmah bantuk mipem thlai bantuk cu kan inn hmai i a hram hmanh kha kan riam ngam la lo maw mirang pawl hi innpa hna kan si ahcun khi tluk khin US khi a rawk ral kho ti khi keimah nih ka hei cuan ning si le mah caah cun tutan tutan ah hin cun delay zong nih khi Trump cu threat to democracy an ti lengmang mi khi a hman ngai ti khin ka ruah i mah caah choice pahnih kan neimi ah hin Trump naksa cun Kamala hi a ṭha deuh ko ti kha kei ka hei dirpi ning si. Cuti si ahcun vei ah tutan hi a pumpak a Trump le Kamala Harris ti khi a pumpak in nai thim deuhmi maw si maw asiloah D lei an policy cun R lei an policy anmah party ngan pipi pahnih i anmah pa sorry anmah party ngan pipi pahnih i an policy hrambunh in dah tutan ah hin i ṭanh dingmi khi na thim maw asilo anmah pumpak hrambunh khin dah nai thim? Kei cu atu tan ah hin cun anmah pumpak hram pumpak kha ka chim ka zohmi si. Le US policy cu kan theih bantukin khi party pahnih um i mah party pahnih ummi zong ah khin USP ca i a ṭha an ti si ahcun Democratic le Republican zong khi partisan an ti le maw an ṭangṭi ko. Khi Congress ah khan an ṭangṭi ko le US ca i a ṭha bikmi pawl khi hmunkhat i an tuah peng ko. Tahṭhimnak ah Bush nih Iraq a tuk tikah khan khi Congress i approval kha la kho cu maw amah tein a tu kho lo cu. Mah tikah khan Republican lawng tein vote cun a pass kho lo. Democratic lawng in an rak dirpi ruangah khan a va tuk khawhmi kha si. Tahṭhimnak example ah maw mah caah cun US politics hi cu partisan hi a kal lengmang USP a biapi mi ah khan cun mah caah hin atutan bantuk election ah hin cun anmah individual minung kha kei cu ka zoh ngaimi si. Le anmah kha zei bantuk lungput dah an ngeih, hmailei US an kalpi tikah khan zei bantuk dirhmun ah kan phakpi lai timi khi maw kei ka cuanh ngaimi si. Si a fawinak cun tutan cu party policy nakin anmah pumpak zohchih in thimnak na van tuah tinak kha a van fiang i sisehlaw ka lawm ne. Cuti si ahcun Laimi tam bik nih kan phanmi cu kan theih cio bantukin tu di nih hin president tuan ahcun zuat cu kan lo ko. Khrihfa sinak cu se atu nak-han a chia chin thluahmah lai, kan rawk chin thluahmah lai tiah kan phanmi ka si. Mah ruangah khan Trump hi a zei si hmanh ah a va chim a holh rel ah kan uar lonak tampi um hmanh sehlaw Trump hi kai cu anih hi Khrihfa lei hi tha pek deuh lai i kan ṭha deuh lai ti bantuk a ruat kan ruah ca khan mu khi puan puan lau tein zapi zaran cu puan lau khin kan hei ruah men ko i ma cu cu atu Kamala Harris nih hin teinak van hmu sehlaw di lei nih president van tuan hna sehlaw Khrihfa sinak ah Khrihfa si lomi biaknak kongkau zong ah hin siseh zeitindah atu nakin khi kan zual hma deuh chin la maw kan rawk chin la maw ati kha zeitin thla nangmah na hmuh ning si? Si. Atu kanmah Laimi khi zapi zarang i kan khuacawn ning kan hmuh ning ahcun Trump kan van uarnak cu Happy Merry Christmas kan ti la. Khrihfa pawl nih hin zalong tein bia khi kan i pumh la thazaang ka pek lai ti bantuk pawl a chimmi ah khan kan di riam tuk pakhat maw. Pahnihnak ah di an tlin si ahcun same sex marriage he ti bantuk pawl, abortion he ti bantuk pawl zalong tein an tuah lai i khi kan rawk dih lai he ti bantuk pawl khi a bik in nu le nu pa le pa i umnak hi di nih an ṭhohkhanh le hihi cu Pathian nih a duh lomi si le Satan party an si hi ti bantuk pawl kha direct in kan hmuh colhmi ti bantuk te ruangah khan di party le ar party hi ti bantuk pawl te khan khi biakhiahnak kan tuahmi kha si deuh rua ti khan ka hmuh le mu. Le kei cu kei ka views pawl hi ai dang ngai. Zeitindah ka thil hi ka cuanh ti sia cun US ram cu secular country kan ti i secular country a si i biaknak kha khi Biaknak ah hram a bunh lomi. Hram bunh lomi si. Le kanmah Chin state khi country pakhat van si usulaw, independent country pakhat van si usulaw, secular country kan van ti ve si ahcun 90% khi Khrihfa kan si hnga. Le 90% Khrihfa kan si hnga i 10% Khrihfa a si lomi right kha teh zeitindah kan tuah lai ti khi kei question ka tuah pengmi si mu, minority right khi. Mah caah cun atu Manabi in D lei nih an timi cu same sex marriage kong khi nu le nu um hei ti bantuk, pa le pa um hei ti bantuk pawl khi right khi an dirpi mi si, human right mu le human right an dirpi mi si. Kanmah Canada hna ah khan cun 2015 ah khan nation wide in a pass cang ma kha ti zalong tein ai thi ummi cu vai um ko hna seh ti kha mu. Le ma cun abortion he ti bantuk pawl zong hi khi women rights ti si i atu thlaruk tiang kha cu khoika ram paoh a ngah mi si i aw kha bantuk te kha si i ma caah cun US ram hi secular country si i cun civil right movement umnak si khi miphun fabric te in nganpi tiang i cawhhrup i umnak si tikah khan a taktak ti a ngaingai ti ahcun di lei i an policy khi ah khin civil right i tluk ruannak um maw? Aho minung paoh caah khan zalong tein anmah duh thimnak tein an duhmi te zalong tein tuah khawhnak right khi an dirpi deuhmi si. Mah zalong tein human right an dirpi ruangah khan biaknak Khrihfa ram a simi pawl kha Khrihfa mi hin zeizong vialte Khrihfa ram si le Khrihfa nih zeizong vialte Khrihfa duhning um lai ti bantuk kha Khrihfa sinak kha van hnorsuanmi ko kha lo tikah khan makha Khrihfa mi nih kan duh lomi kha lo. Le mah caah cun hi kong ah hin cun kei cu same sex marriage a si ah abortion an si ah Khrihfa mi tin man cuan ahcun a sual a palh kan ti men ko lai nain kan umnak ram hi mana bian kan nih Khrihfa kan si. Khrihfa nih cun ṭha tein Pathian i duhnak kha kan maintain ding kha si ko, kan kan zohkhenh ding kha si ko nain midang Khrihfa a va si lo mi right van hnursuan tiang i khi ṭan kan lakmi tu hi cu kei kha cu ka uar lo ngaimi si mu. Kha bantuk view chung kei ka cawnmi a si. Si si a van fiang ko si. Bia rak ngaitu hna zong nih khan a van chimmi kha nan van fiang ṭheo ko lai tiah zumhnak ka ngei i. Sisehlaw mah kha cu tahchunhnak ah nuhrin covo lei kong, biaknak lei kong, biaknak lei mit deuh in i kan van zohmi kha si. Economic lei hi kan van zoh si ah khan cun Trump ṭuan lio nakin Biden ṭuan lio cu tampi a tla ti khi cu zapi zaran nih kan hei theihmi kha si. Cu inflation te hna, gas man hei ti bantuk, a phunphun thil man kai hei ti bantuk te hna tu atu lebang cu company tampi rian an phuahmi hna ti bantuk hna kha na rian hna zong hi a van zor ngai. Kha bantuk si tikah economic mit in kan zoh si ahcun Trump ṭuan lio kha tampi economic a ṭha, a sang ti kha hmuh khawh a si. Le ram pakhat cu ram pakhat i a ṭhawnnak, a thazaang kan ti ko lai. a thazaang pi a keng ruh pi hi cu zei kan zei dang nak khan a biapi bik mi cu economic hi a si ko ti hi thiamsang an hei chim tawn mi si. Trump nih hin economic hi zei kan ti la a tuan si ahcun economic hi a ṭhatter ṭhan lai, a ṭhanchoter ṭhan lai i mipi zong rian a tam lai, rian a ṭha lai, mipi zong kan nuam tiah kan i Laimi hna zong nih khin kan ruah ciomi le kan hmuh ciomi kha a si. Le mah a si ko bu mah ti kan hei ruah ko bu cheukhat nih hi Kamala Harris lei di lei tha an van pek di le an van dir tikah khan mi hi economic lei hi an ruat hnga lo maw ti kha zapi zaran nih kan hei ruah cio. Le mah kongkau te ah khan teh zeitindah di lei nih hin Trump bantuk khan Trump ṭuan lio bantuk khan economic hi an ṭhatter kho ṭhan kho an sersiam ṭhan kho hnga maw timi kha nangmah nih na hmu maw na ruat na ruat maw timi te kha kan van hal duh ko. Si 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 a ṭha ngai. Bia na van kan hal mi a fiang ngai le a nuam ngai chim van chim zong kho maw. Cun atu Laimi tampi nih hin Trump a tlin sia khan cun riam a tam lai ti khi kan zumh. Mah kan zumh bak mi si. Kanmah Laimi lawng si lo Mirang tampi nih khin atu khi Mirang tampi zong nih khin an zumh ruang kha economic ah Trump khi an trust deuhnak khi a lang mi cu si maw. Le Trump a tam si ahcun rian a tam lai, Trump a si ahcun economic a ṭha an ti. An zumh bak. Le asinain fact check khi khi thuk deuh in thil khi economics pawl le research atu pawl le data pawl khi zoh ṭhan si ahcun tihin thil a lang. Le atu hi atu hi US economic tihin ṭhancho ai ot lio pi si. Atu lio te hi maw soft landing ah khan COVID ruangah khan recession ah kan tla cang kan tla lai ti khi aho paoh nih ruah a si. Khi a ṭum thluahmah le atu hi a lu van tung cang tu hi US economy hi le interest zong cu an khat cang. November thla khan 0.5 an khat ve lai i mah khan cho lei van kai cang lai US economy kha. Le atu November hi election si sala Trump khi hei tling sala Trump i ai cit mi a ro a co mi economic cu cho lei kai mi kha cu a a ca khan Trump a tlin ruah hin economic a ṭhangcho tuk ti kha an ruah ko lai zapi nih cun maw. Le US economic hi le atu reserve economic pi hi khi magic bantukin president hna nih hin an duh ning paoh hin tihin an tuah tan khawh mi si lo ma kha amah kal a kal mi si tlangpin maw le tihin thil um atuan bia data kan zoh ṭhan si cun Bush chan ah khan Bush nih 2000 in 2008 tiang a van uk chung ah khan ral atu Afghanistan atu Iraq atu tikah khan the Great Depression an phan 2008 ah khan le a rawk cikcek economic kha tla cikcek ahohmanh nih invest an tuah ngam ti lo a dir bak le inn man vialte kha khi chukling a tla dih le Obama nih van tuan tikah Obama nih khan ro a comi cu palm ro a co mu hoi na chim ahcun mah khan duhsa te van kai van kai i Trump nih Obama nih Trump a roh ta mi kha a kai cuahmah mi sipuazi a kai cuahmah mi kha a ro a ro vui ta mi si. Mah kha data ning a lang bak mi maw. Mah ca cun Trump chan ah hin economic a ṭha kan ti lengmang mi khi ngai ti cun Obama in a van i peh mi kha si maw. Mah ca cun Trump nih hin a va sersiam ngaingai mi khi sermi zong cu a va um lai i job creation kan zoh tikah cu ngaingai i GDP zong kha cu ngaingai i Trump ah khan a kai lo. Obama le Trump ah khan GDP pawl zong kha ai cu ngaingai i a kaimi um lo. Mah ca cun keimah i ka hei kawl i ka hei hmuh khawh tuk ahcun Trump nih hin economic a ṭhatternak hi ka hmu kho lo. Obama in a van i pehmi tu kha si ko. Le COVID ruangah khan manufacturing an khar dih, lockdown sizung vialte an khar dih, US economic cu ting ti vawlei a tla ṭhan ko cu mu. Vawlei cung vialte tla dih. Russia ral a van i peh tikah khan Joe Biden nih a comi economic ro cu a fawinak cu capam kha si ṭhan. A rawk cikcek mi economic kha ruang cu phaisa an print ruang inflation a kai. Khi a phunphun khin US economic vialte khi silo vawleicung economic vialte si ko, Canada zong si ko, Europe zong si ko, ai lingtelet dih. Nain zung i office an kal tawnmi kha an kai ti lo Zoom in meeting an kai cang mu fawi chim ahcun kha rian kha zeitluk in dah khi a loss cang le mah caah khan atu Joe Biden nih a van ṭuan tikah khin a thar tuk te khin ai awt le atu i recession phak loin soft landing a kan phakpi mi hman hi kei cu an ti ṭha ngaingai ti khin ka hmuh le mu. Mah ca cu economic issue i US minung tampi le kanmah Laimi hna nih Trump a tlin sia khan cun zeizong vialte a ṭha dih lai ti i kan zumhmi kha cu cu fak a si deuh lo ti khin kei ka ruah ko cu. A van fiang a van fiang ngai ko. E, a fawinak cun e, Trump e, a va si zong si lo zong ah atu cu economic kha a lu van tun cuahmah lio si i mah president a van tuan mi nih khan cun a van mah president a van tuan ding mi chan ah khan cun economic cu a ṭhangcho lai a ṭha lai ti kha na van chim duhnak. Na mu amah belte cu Trump a tlin ah hin thil pakhat a cangmi cu economic ah hin thil a cangmi cu minung ralṭhatnak khi si ve. Ruang cu economic cu thil minung tampi nih an cawk i thil tampi minung nih an zuar ve i cawk i zuar i cawk i zuar kha recycle tuahmi si cu mu. Le minung tampi nih ralṭha te thil an cawk si ahcun a zuartu nih ralṭha tein tampi an zuar khawh ve lai ti khi ai ai le patmi ruang khi economic a ṭhanchomi si. Le minung tampi an ralchia si ahcun thil an caw ngam lo, inn hmanh an caw ngam lo, invest an tuah ngam lo si ahcun economic pi kha engine pi khi a dir. Le amah belte cu Trump ruangah thil pakhat a cang khomi cu Trump kan bochan tuk ruangah khan anih marum si economic a thiam lai ti hrawnghrang i Trump khi supporter hna nih kan van zumh tuk ruangah khan a van tling cang ka tein kan ral a van ṭhat thup i inn hna kan cawk thluahmah khan cun khan i khan economy sehpi khi a ranter deuh khawh ve. Mu aw ka te tu cu economic i ai le pat ning ah khan kha um ve mu. Cu na van chimmi cu atu kei zong he Trump a tli cu motor kai cawk lak ti le. Serim sa economic hi cozah pakhat pi i ram pakhat pi i economic hi zeitindah ai her ning si zeitindah a kal ning si ti khi zapi zara nih hin a chung thilri tak a thahri umkal ning tak hi kan thei lem lo le mu. Kan thei lem lo. A theimi nih nan van chimmi ah khan a biapi ngai. I mah hlan kan zoh siah cun vai ah thil a rak um ciami le a um lai dingmi a van i pehtlaimi le cun policy um ciami pawl khi cu um ko seh law Nain president US cu president hi nawlngeihnak tampi uknak ukhruainak a zei paoh han nawlngeihnak kha za 80 cu an kut ah um ti khawh a si ko hnga. Khatluk khan a si tikah a minung zong cu a rak biapi ngaingai ve nak zawn kha tu na van chimmi zawn te zong ah khan mu a van i tel e. Siseh law na van kan chim fianmi cungah khan lunglawmhnak tampi kan ngei i cuti si ahcun hmasa ah khan a minung deuh khan kai tutan cu a minung deuh khan kai thim ko na van ti i mi te kha tlawmpal te van pial ta ka duh i ar lei hin Trump hi si hlah seh law midang mu ka midang dang thiamsang deuh midang dang khi van um hna seh law teh zeitin thla nangmah na thinlung put kha ai thleng hnga maw? Ar lei ah hin bana ben Ted Cruz hei te bantuk pawl a dangdang lei pawl kha pe hna sehla ar lei hi kei ke support pe ko. Khi a ruang cu kan nih Khrihfa kan si tikah khan ar lei pawl nih hin cun Khrihfa i kan value khi defense kan tuah ngai cu mu. Cun Khrihfa kan si ruangah khan khakha cu kan kan thinlung khan kha khat a va lut cia si si caah khan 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 a kal ko lai. Le atu tan i Trump hi cu ka hei duh lonak cu atu ka van chim cia bantuk khan a dictatorship thinlung a ngei i hmailei i Trump i atu i a policy implement a tuah khawh i white supremacy pawl hna nih ṭha te implement an tuah khawh ahcun kanmah hna kan va thih hnu kan fale hna an va thih hnu ah khan khi kan tefa hna kha khi Mirang pawl nih hrem tuarmi atu bantuk hi Kawl cozah nih a kan hrem bantuk hin hika ram ah hin hremmi hna kan va si khawh te mi kha si cu chim awk ṭha lo cu kha vai pe ahcun cunain di lei i an policy kha cu tu tiang ah hin ar lei zong hmailei an va kal zong ah khan di he khan democracy principle pi kha an taih ko lai lo maw Trump a si lo mi paoh nih khan cun le democracy pi ai pe peng cia cun khi zalonnak um peng lai cun atu i economic kong na van chim ya khan pakhat te ka van ten tam han la maw le Trump a policy hi economics pawl an catial mi ka zoh tikah khin ṭihnung ngai ti khin an chim. A ruang cu zeidah cang si ahcun US sipuazi hi kanmah hna cun tampi cu kan va thei kho lo i kan theih khawhmi news kan rel khawhmi chung lawng kha va si i atu ah hin US vawleicung ah hin oil production datsi gas a chuah bikmi ram hi US an si ko cu top number one. Le sinain ramdang lei zong an cawk ṭhiṭhiam Canada lei ta zong kan cawk ṭhiṭhiam Canada zong na khin US oil khi kan cawk ṭhiṭhiam nain kanmah zong nih kan zawh ṭhiṭhiam hna maw? Le Canada ah khan gas station ah khan US gas station tor a ching um la. Hika lei zong ah hin Canada gas khi US zong an van zuar ṭhiamṭhiam ko tikhin pakhat le pakhat thi ai cawk i zawh kha si e makha si ti cu si e. Le Trump i a policy ti i nunnak economic pawl nih an van chimmi hi zeidah si si ahcun Tuluk ram i a rak Tuluk ram i a rak lutmi product paoh cu 60% tariff ka lak hna lai ti tariff ti cu tax ko mu 60% tax ka lak hna lai ti cun Tuluk ram a si lomi khi Kawlram tiang mu fawinak chim ahcun zeizong vialte ramdang 10% ka lak hna lai ti le mah ca cun atu atu US ram ah hin make in China a si lomi product hi kawl usulaw a fawi la lo mu le Amazon i thil kan cah viar ho po hi anmah US mi lila atu Trump supporter lila zong khi thil man thil man fawi te Kawlmi cawmi kan si ko cu kan dihlak tein mu le khatalei Trump kan uar tuk nain Tuluk product hi chi kan cawk ko cu chim duhmi cu kan si le mah cun Trump nih hin ramdang i a rak lutmi Tuluk product hna khi 60% hna tariff a tuah hna si ahcun cun ramdang a rak lutmi 10% tariff hna a tuah a si si ah khan cun thil man a fak lai America ram ah hin voin a chim ahcun khi thilri kan cawkmi tete product tete khi maw le sipuazi pi vawleicung sipuazi ti hin khi international trade i tuah ning vialte khi a rawk dih lai cun US i leiba zong khi Trump chung ah khan a ṭhang tak cu a ruang cu tax tampi a kah a khat ruangah khan maw aw kha bantuk tete ruangah khan US economic pi zong hi Trump chung ah cu a rawk lai lo nain khiti i a van tuahmi ruangah khin le hika ram i a chuakmi product kha hika ram i a chuakmi product le ramdang i a rak lutmi product kha compete kho fawn ṭung lai lo i mah tikah khan US economic pi zong hi a rawk chinchin kho ti hna khi an tuak ning si economic pawl nih an ṭialmi maw. Si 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 selaw biadang deuh ah tahchun ah Trump nih khan keimah ka ṭuan ah khan cun social social le cun tip hei ti bantuk te ah khan ah khan check ka la lai lo. Check kan tuah lai lo ti bantuk te hna kha a chim i kha bantuk tete hna khan te Laimi kanmah Mirang pawl ca kha cu um ko seh law kanmah US ummi Chinmi Laimi ca te kha bantuk te hna kha ṭhathnemnak santlaihnak a van ngei deuh hnga lo maw? Mah kongkau te ah khan dazin thlan a hmuh ning si. National security veilo ah hin senior si maw pension kha pension an chuah tikah khan tax la la lo ti le cun tip kha tax ka la la lo ti le tip si tax ka la la lo a ti na a ruang hi kei cun tin ka hmu atu hi Nevada khi swing state si cu mu atu hi Las Vegas khi Las Vegas cu Sin City ti nak si le gambling city si restaurant hotel ti gambling hi bantuk vialte hna i ai cawmmi an si tikah khan an nih cu an i khi ka i ummi population khi a tam deuh cu tip khi an income si. Tikah khan Nevada khi Trump nih tei a duh. Atu khi swing state si ve maw? Khi battleground ngaingai si. Harry nih hin two, one point something hrawng te lawng tei khi arrow margin te lawng a tei. Mah caah khan keimah nih cun tukhan hmuh ka lung a fian ning ahcun thip thik la la lo a van ti cangka te khan kha ka mitthlam ah cuang cawh mi si mu. Le khi zeikan ti lai khi persuade kan ti lai cu khi soilemnak kha si maw soilemnak kha si mah caah cun kha pawl hi van tling taktak selaw Congress hna nih hin a hi pass piak kho te hnga maw le kha legislative in a kal hau le kha pawl kha cu le House le Senate hna khan a va phak kho te la maw khan a kal i campaign promise cu zei ruangah dah hi hi chim ti bantuk tete khi manabin IVS kong hna kha a van chim than mi bantuk pawl tete na kha women vote kha pool ah khan a lose tuk cang Hari nih khan van tei tuk cang tikah khan a van mer ṭhannak ding ca kha a van chimmi te hna kan si ve lai. Si. Cuti si ahcun mah kong cu van lanh ta rih ko sih law atu kan zoh si ahcun Trump hi kum upa lei deuh cun amah US kek kokek kan ti la cu. Nih hin uar cun ramleng a hong pem mi pem nih hin cun Trump kanmah Laimi hi cu tam pawl tam deuh nih kan hei uar ko bu ah kanmah Kawlram chung lila hmanh khin Kawlmi le bang nih khan cun Kamala Harris khi an uar deuh ngai. Kawl miphun lak zong ah khin Trump hi a uar lo min tam ngai. Mi khi si le mino a hleicin mino zong nih hin Kamala Harris an uar ngai. Ti khawh si vei news in an ṭialmi le phu an lakmi pawl zoh tikah khan. Le zei ruangah thla ma kha kha Kamala Harris mino tampi nih hin an uar le tham peknak a si hnga. Trump zong cu zei kan ti la ṭhatnak tampi ngei ve ko lo maw, zei ruang Kamala Harris theng an uar hnga timi te kha mino lei view deuh kha na hrawm ṭhan rih tuah lo. Si. Keimah i kei lung a fian khawh tawk le kei hmuh khawh tawk ahcun Trump hi cu a racist tuk. Le Trump a racist lo timi hi cu i theihter lo ah khan ka ruah cang le maw. Ruang cu a racist ning hi a pun la ngai cang le mah tikah khan mino hi cu kanmah ṭhirual in ngakchia deuh pawl bang cu racist kan hua tuk cang. Atu kanmah Chinmi kan fale tiang ah khan maw. Mah caah cun makha main point pakhat a si ti ka hmuh. Cun kanmah mino Chinmi lila hmanh hi mino deuh hi cu khua an cuanh ning khi American society integrate an si ngai cang le an lut ngai cang i atu D lei hi hmailei le bang ahcun atu kanmah hna nakin ngakchia deuh le ngakchia deuh chinchin kan te chin kan fapa hna kha cun atu Trump a ṭanhmi hi cu um hun an va um te ti la lo. D lei party khan si vir te ko lai ti kha kei cu ka hei cawn cia ning kha si. A ruang cu D lei party hi an nih an kal ning khi Khrihfa nun ziam han van chim si ahcun an kal ning khi Khrih i a cawnpiak man khi an man khan an zul deuhmi ko khi lo. A ruang cu mipem a kan daw, santlai lo te an zohkhenh mu. Hoi na chim ahcun an innpa hna an daw hi ti thleidannak na um la lo. Na bien Khrihfa mi dah cun minak he mingan aho hmanh kha Khrih ah pakhat kan sinak bantuk kha zoh ho cu mu. Aw kha bantuk phun kha an ni khi an nunpi deuh cu an taktak ah khan cun manabi in D party lei i John F Kennedy hna nih civil right movement, civil right act hna kha min a rak thutmi hna ah khan zeidah cang ti ahcun atu company te pawl i rianṭuannak zong ah khan thleidannak he bantuk pawl tete khi um ti lo nak ding kha min a rak thutmi si cu mu. Financial ahcun minak rian um hlah seh, misen rian um hlah seh, Asia lei rian um hlah seh, company hrim nih khin minung khi thleidan hna hlah seh ti khi a rak kan protest mi si. Khi di lei nih um bantuk khan nunpi. Nihin ni ah kanmah Laimi hna company rian kan ṭuan tik i zalong tein khi ahohmanh nih nam nih a um lo tein thinphannak um lo tein kan ṭuan khawhmi kan rai kan covo te a rak kan dirkamtu khi taktak sia cu di lei khi an si deuh. Aw kha bantuk te khi a si i mah caah cun kan te kan fa hna nih kan nau le hna nih hin khua an cuanh ning hi khi human right khi pakhatnak issue an chia ro ka te aho paoh kha i tluk ruang tein maw atu hmasa kan chim bantuk hin nu le nu nu le nu ai ummi kei hi bantuk pawl zong cu minung pen si ve cu anmah raih si ko, anmah covo te si ko, anmah le va um ko hna hme seh mu. Minak zong si ah minak si le zong kan nehsawh ding hna si lo hi te bantuk pawl, mirang si zong kan ṭihzah hin hna si lo, thiamnak kha te bantuk pawl lei views khin human right le equality an zoh ruangah khan di lei hin an tluk deuhnak a si kho ti khin ka hmuh le cu bantuk point te kha ka van cuanh ning si. Si cu ti si ahcun dang deuh van kal usila te mino tampi nih di lei Kamala Harris an uarnak kha cu a fawinak cu nuhrin covo kong ah khan a biapi bik si ko ti kha na van langhter duhmi kha si a fiang ngai ko tiah ka ruah. Vei hi te van hal chap ka duh ngaimi pakhat cu atu Kamala Harris nih hin president hi va ṭuan sehlaw amah hi tahchunhnak ah na dir a fawinak atu lio dirhmun cun na dirkamhmi si cu mu nan na uarmi si ti ko sih law amah pumpak hrim cheukhat nih khan an ṭialmi ah khan amah hi Khrihfa a si ti bantuk amah hi zong Khrihfa si ko ti bantuk te kha an ṭialmi a chimmi te hna zong kha ka theih pah len i amah Kamala Harris hrim hi amah pumpak a sinak a tuanbia lei hi zeitindah nangmah nih na hmuh na theih ding si rengreng mah te kha van kan chim tawn. Khrihfa taktak cu teh a si maw? Zei bantuk biaknak dah biaknak lei kongkau zong kha na theih tuk van kan hrawmh tuah lo. Atu Kamala Harris a pa hi Donald Harris ti si le Jamaica mi si amah an cikor ke he ke he Kawl mi ke internet ke hmu khawh mi vial maw an cikor hi Irish le minak cawh si le le an mi hi a pa hi Khrihfa si le a nu hi India mi si le hika hmun a siang rak kai mi si i a nu hi a konglam ka hlat lengmang tikah ka kawl lengmang tikah ka va hmuh khawh mi cu Hindu si dawh si. Le Kamala Harris a kong ah interesting ngai simi cu a nu le pa hi kum sarih si an i ṭhen i si i a pa cu a um ti lo le a nu sin a um i a nu Hindu a simi i Khrihfa nuncan ziaza i a va ṭhanmi kha Makha khuaruahhar thil pakhat cu a cang ve. A pa he an ṭhen si ahcun a nu zumhnak zong cu hei zulh mei ding kha si ko cu mu, a fawi ngai cu mu. Le a tuanbia an ṭialmi pakhat ah hin ka hmuhmi cu a nu nih hin Sunday school kai ding ah hin a timhtuah hna i an hawinu sinah hin a va chiah hna le an hawinu Khrihfa simi nu mu minak nu nih hin church a kalpi tawn hna e timi an ṭialmi ka hmuh. Le a caah cun Kamala Harris hi a pa Khrihfa a si i Khrihfa innchungkhar Khrihfa innchungkhar tein a nu cu Khrihfa a si lo na bu in an ngakchia tein Khrihfa a thlah lo ti kha van fiang ngai le ma cun a pastor hna nih hin ani hi spiritual person ngai ngai si a piangthar ngai khoi an hna rem tawn ti kha a chim le ma caah cun biaknak lei ah hin ani hi an Khrihfabu an ai pum tawn cu Baptist a si le maw le Khrihfa nuncan ziaza hi a nunpi ko ti khi a lang ko. Cun a life hi Canada hna khan high school rak kai i Canada khan siang kai a dih hnu ah khan Washington DC hna kai cun Washington DC kai i khan tu White House ah khan internship program hna kha rak tuah. Cu khawh cun internship program a tuah lio hrimhrim zong ah hin atu civil right movement hei bantuk pawl sandapi hei ti nun covo hei bantuk pawl ah hin ai tel peng Canada lio zong ah hin Quebec kan i ṭhen lai ti bantuk hrawnghrang zong ah khan kha bantuk politics khan ai tel peng. Civil right movement ah hin sandapi hei bantuk pawl zong kha ai tel peng ti hna kha a tuanbia khan a lang i cun khi a tuanbia a nuncan ziaza hi mihrokhrawl hna si la maw ningcang loin zu hna ding mi si la maw ti khi politic i an van luh tikah kha cu mi nih an kawl cang kha cu condemn ding ah khan maw tuk ding le sehnak ding ca khan le a tuanbia hi a thianghlim ngai le atu tiang ah cu ka kawl lengmang le khi a ṭhat lonak zia ṭha lo a ngeimi maw ningcang lo i a rak umnak tete khi a nuncan ziaza a ṭhanliannak ah khan mi nih van soisel khawhnak ding van purdah khawhnak ding khi pawl khi a nuncan ziaza hin a um lo tluk si le a ṭhanlian ning zoh tikah hin role model pakhat ngaingai cu a si ve ti khi kei nih cun ka hmuh. Cun sing a kainak tein ai zuam, zuamnak thinlung te a neimi si. Le cun university di law kai, law kai i prosecutor a ṭuan, prosecutor in khi district attorney ah a lut, district attorney in state attorney ah va phan cun cun senator tham hi a va peh tikah khan ca a thiam, a rian ah ai zuam, sinak kha tihin a dot dot tein ṭhang thluahmah atu president a va tlun le bang ahcun a dongh tiang bak a ṭhangchomi minung ah khan aa vai chuah hnga tinak si. A tuanbia ka zoh ahhin cun kanmah Chinmi amah bantuk level i a ṭhangmi kan tu kan nau le siangkai cu mi hna nih hin maw amah kan nih bantukin van i zohchunh awk thazaang van i lak awk ah khan a tuanbia hi a ṭha ngai khin ka hmu keimah cun. Cuti si ahcun a fiangmi cu Khrihfa chungkhar ah a rak chuak i Khrihfa sinak thlah lo tein atu tiang Khrihfa sinak ah ṭha tein um peng ko tinak si ko lai cuti. Si si. Amah family kongkau hi cun a pasal a fale he kongkau hi ti bantuk hna te a fiangfai deuh in na van theihmi um el. Ani he pasal a nei tlai ngai, a nei tlai ngai le atu California Attorney General a ṭuan hnu ah khan atu i atu lio an pa he khan an hmu le mah khan cun a fawinak chim ahcun kum 40 over khan si cang la le mu a tar cang hei ti ko seh a tar hnu ah khan pasal nei mi si le fa nei amah fa nei ti lo fa nei ti lo le atu i a pasal khi Jewish miphun si Judah miphun si le a biaknak zong khi Judah biaknak a biami si atu a pasal khi. A pasal nih khin fa pahnih nudang sin a neihmi te khi a fa ah ai zohkhenhmi hna kha si ve i le atu khi amah hi Khrihfa si a pasal hi Jewish miphun si le amah a life hi zoh tikah khan a nu le Hindu si amah le Khrihfa si atu a pasal le Jew miphun si maw ai cawh ngai ngai mi si chungkhar ah hin. Si si si. Siseh cuti si ahcun tu hi mah kongkau lei khi cu kan van lanh ta pah lai i si hmanh ah caan zong cu van kal pah le eh kan rau la lo kan ti ko bu ah hin bia van na ruah tak ahcun vai ka he thaw tawn i kan ruah lo leng hin caan he rak kal tawn le vai kha US lei kam cu van lanh ta usih law atu ah Israel lei kha tlawmpal te van lut ta usih law nizan October ni khat ah Iran nih khan ruahlopi khan Israel cu makhakha a van kah. A top ko i mah khakha zei ruang bik ah thla kah le cu a kaptu kha cheukhat nih cun Iran co Iran cozah si loin Iran ram i Iran nih a dirkamhmi cu si ko nain cozah si loin hriamtlai phu an si ti bantuk hna zong kha news cheukhat an ṭialmi kha ka hmuh pah i mah kongkau te kha teh zeitel update fiangfai deuh in na van kan pe kho hnga maw? Si, atu tiang news ka hmuh ning ah khan cun Iran Iran nih khan an kah bak mi si ko ballistic missile khan an kah i a cheu news nak cu zahnih reng lo an ti i nain a tam deuh nih an ṭial mi cun 180 over one an ti le maw 180 kha an kah le ma cun US Joe Biden zong nih khan a si khawh chung in rak khampiak ding khan order a pek cang hna i makha Red Sea rili sen i khan US tilawng nganpi cu um ko cu Israel a vengtu hei ti ko si kha maw mah hmun khan anmah US cozah nih khan dozen pakhat hrawng cu kan rak kah piak an ti. Le makhan news ah ka rel. Khi van ah khan an kah le a puak maw. Cun anmah US sorry Israel Iron Dome timi nih khin khi a kah le tam deuh cu van ah khan a phuak dih ko rua. Le a tlami vawlei ah a tla khawhmi zong cu a um i makha nihin news atu naite news ka van rel khawh tawk ah khan cun tukha US Israel pawl nih khan khi hlathlainak an tuah ciammam zeitluk in dah a rawkral timi kha maw le minung a thimi tu cu an um lo pakhat ai hliam ti kha news ah khan ka hmuh. Cun Israel an ralkap base zong kha tlawmpal cu a rawkmi cu a um an ti. Le a rawkmi hi khi a fak lo le a tlaknak hmun le ramte pawl zong a hrawhmi zong khi a tam lo chim awk tlak lo te khi a si ko ti kha an langhter. Le Israel Prime Minister nih cun they will pay the price an liam hrimhrim lai teru kan cham hna lai a ti i cun mah Prime Minister hlun hna nih khan cun atu tan ah hin caan ṭha si anmah Iran nuclear program facility umnak hmun vialte kha khi phomh dih lai ti kha ai tlerh ve. Cun Israel i an missile hi naite UN zong ah khan Netanyahu nih khan a chim i kanmah cu kan kah si ahcun fawi tuk in Iran khi kan duhnak hmun poah ah khan kan duhnak meya poah ah khan kan kah lai i a puak dih ko lai ti kha a chim. Le sinain hi ral hi amah Iran lei zong nih khin atu tan ah Hamas sorry Hamas le siko Hamas le Hezbollah an leader pawl pinah anmah Iran i National Guard Corps ti ma si cu an an hruaitu pakhat kha vialte an thihnak ruangah khan teru kan chammi hna si e ti kha an van chim i Iran lei nih an kahmi hna hi a voikhatnak kah kha teru cham kha si dawh si le kah chap cu i tim dawh an si lo. Mah caah khan US acozah nih khan Israel nih hin teru a cham te ko lai i a duh lai lo caah khan maw le zeitluk fah in dah manabi anin men tein teru kan cham hei ti nak sawh khan dah an an cham te hna lai Israel le a tutan hi caan ṭha si ko ti hna i an nuclear program vialte hna cu dah an hei hrawh piak te hna hnga. Asinain hi ral hi karh chin thluahmah la ti khi vawlei cungpi nih an phanmi si tikah hin teirul cham lo kha cu pasal kan duh la lo ti kha se caah khan kan hnulei i an kah bantuk khan maw khi khen lo ding te phun khan zong an kah khawh men mi si ti khin ka ruah. Sima kha kha Reserve President zong nih khan biatak ten teirul cham ding khi cu a duh lo ngai ti kha a si i. Te biatak ten teirul van cham ah khan cun kahdohnak kha a fak chin dangmang ding a buai chin lengmang ding va si caah khan an duh lonak zong kha a si lai i tutan hi Israel le Hamas and Hezbollah atu Iran tiang van kai cang i mah pin he te a karh kho le hi cheukhat ruahnak ah ralpi pathumnak hna a chuak hnga lo maw ti a ruatmi zong cu kan hei um cio i zapi zaran nih mah kahdohnak Israel buainak hi foinak cun ralpi pathumnak tiang a phan kho ding a si ko tiah na hei na hei ruat el ma? Atu tiang ah hin cun hi ral hi a karh vima kho timi thinphannak cu tampi in cun an chim lu mu. Asinain keimah ka zumh ning ahcun a karh lai ti cu ka zum lo. A ruang cu tutan ah hin Israel nih Hezbollah an phomh ning hi cu hi an thri an thri vialte an ruh vialte mam ci kan phomh mi hna ko khi lo ko. A ruang cu Hezbollah nih khi ai telephone khan hmang ngam lo cu mu. Fana chim ahcun Israel nih khi a kan theih lai, biathli hna kan theih lai le kan tlaih khawh sual lai, kan umkal hna an theih khawh sual lai ti ruangah khan hlan chan lio i a chuakmi page te kha message te a kuatnak le cun walkie talkie te lawng khan rak i ritmi kha si. Kha hman kha compromise a van si cang hnu ah an puah dih tikah khan cun an van puah dih hnu ah khan anmah leader pawl kha telephone le i chawnh kha a si kho lo tikah pumpak bakin meeting an va i ton bak bak ah bom a thlak rih hna le vialte an leader khan thi kha si. Mah caah cun Hezbollah i hi cu atu tan Israel nih hin ceih cikcek bakin a phomh ko hna. Mah caah khan atu hi news i an chim ning le commentary an chim ning ahcun Hezbollah hi hi khi trust issue an nei cang mu fai chim ahcun telephone zong an hmang ngam lo, zeihmanh kan tuah ngam ti lo, walkie talkie an hmuh zong kan lau cang hoi na ti bang le zeitin dah kan caw cang lai ti kha kan le kan kal zong Israel nih kan theih ko cu te, kan le kan kal zong kan theih ko cu te hrawnghrang kan lau khan an um cang tikah khan hi ral hi cu khi hmai a fong la lo. Hnu an tawh ṭhan ta lai i anmah kha regroup maw na thazaang hna an van lak ṭhan ta kha hau hau ding phun kha lo tikah khan van dai ko lai ti kha kei cun tu tiang news an van zoh tikah khan thim cu phang pah ngai nain karh theng la lo ti khi ka ruah ning si. Si si si. Okay, siseh law sang kan biaruah zong cu tawifiang tawifiang deuh tein kan van kal le tlamtling ngai ko tiah ka ruah le na siaherhmi hna um maw? US lei thimnak kongkau zong ah siseh, a dangdang kongkau zong ah siseh law. US lei kongkau kha ka siaherhmi a van um ti. Atu hi amah belte cu news update phunphai in maw? Tuchun ni news ka van zoh ni ah khan cun election kha theih taktak si. Khi Battleground pasarih ah khan aho dah teitu si lai ti kha zoh mah i teitu kha teitu an si te ko lai ruang cu California cu di nih an lak ko lai i nabi in Indiana hna cu ar nih an lak ko lai te chiami si maw kha bantuk pawl khan i phawt cia viar hnu ah khan pasarih state pasarih battleground pasarih ah khan an dirhmun ka zoh si le mah khan an i draw taktak le atu lio hi di lei ca i thinphang awk ngai a van ummi cu Min kha anmah sin lei um tawnmi kha atu hi a zor thluahmah. Trump nih a van det thluahmah hna foi na chim ahcun mu. Le Harry le Tim hi media interview an hrial ngai. Nabin media nih bihal le bileh hi bantuk pawl khi an hrial. Le Harry hi a tum bia zoh tikah a sining zoh tikah interview an hal poah ah khan va chim awk thei a ton lo. Le ua ua ti khi a tam tuk tawn le ma cun ai chim sual lengmang. Le Tim zong khi ṭhiamṭhiam cu si dawh si ma ruang khan an ral chia le si men lai. Le hi ruang hna ah hin atu October thla hi US election poah ah hin critical months bak si le mah hin thil tampi ai thleng kho zungzal tu kha si. 2016 lio zong kha Hillary Clinton hna kha October thla kha biatak tein a tlaknak kha si cu. Woke nih Russia he ai tuaimi Woke nih an hek hna ruangah khan mu. Mah hin thil tampi ai thleng kho le Harry hna nih hin atu hi bana bia in Momentum a tla thluahmah mi hi zeitindah van ṭhawnter te lai ti bantuk pawl te zong kha atu hi election karlak ah te hin zoh ding tampi um rih lai. Si si si. Siseh law tu cu atu cu thlakhat thlakhat a van i duh thlakhat hei te ko si law tu thla thok lawng si le ti. Tu thla chung ah hin ramkhel thlihran cu atu kha cu cuai van thlai tikah khatlei khatlei a rih zan an tluk bak lio hrawnghrang ka si khatlei nih maw ler lai khatlei ler ti an van i sual san lio kha si i thlakhat chung ah hin zeimawzat cu ai thleng khomi si ti kha a van fiang mi si. Siseh kan i lawm tuk ne.